Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube rau hnub no. Hnub no kuv zoo siab uas yuav coj peb cov kwv tij sawv daws los mus sib tham txog ib qho xov xwm uas ntuj nag loj hlob, ntuj nag hlob los mus kuav thiab pob zeb los mus tsoo rau ib tug kwv tij uas raug li ob tug me nyuam tau tag lub neej txoj sia nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj qaum teb ntawm lub xeev Ias Npaiv, lub xav Khau Mas na. Ces kuv los coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntuj los nag tau hlob kawg nkaus ces ua rau tej laj mej pej xeem lossis tias tej kev puas tsuaj tag huv tib si li lawm. Ces lub sij hawm ntawd tus kwv tij ntawd yog nyob rau ntawm ib txoj kev uas npus npuas txoj kev loj loj uas tuaj los mus rau Lais Tsau los mus rau Has Noij. Ces nws kuj nyob npuas ntawm txoj kev ces ua rau pob zeb ntog los mus tsoo rau nws tsev neeg tau tag lub neej txoj sia yog ob leeg uas yog ob leeg me nyuam. Ua li ntawd nws tus txiv ntawd ho tsis nyob tsev lawm thiab ces ho muaj teeb meem li ntawd. Ces lub sij hawm no kuv yuav los coj peb cov niam cov txiv cov kwv tij sawv daws los mus saib tus kwv tij no saib nws lub tsev zoo li cas, qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws paub ua lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no, paub ua txoj kev ua vaj ua tsev, kom peb paub ua ib txoj kev kawm rau koj thiab kuv peb sawv daws, kom peb paub tias yuav ua vaj ua tsev yuav ua rau qhov twg thiaj li yog thiab ua li cas thiaj li tsis raug tau pob txhub li tam sim no. Kuv yuav coj peb mus saib. Qhov uas nej pom ntawm no yog ob tug me nyuam uas tau tag lub neej txoj sia lawm na. Ces ntawm nej pom no yog lub tsev na, lub tsev nyob ze ze ntawm txoj kev loj uas tuaj rau Lais Tsau mus rau Has Noij. Ces pob zeb ntog puag saum lub roob no los na, pob zeb ntog kiag saum lub roob no los nws nyob ntawm ntug kev xwb. Ces lub pob zeb tib teg saum uas tus las no, daim vuas no ces nws tawg kiag ces nws dhau dhuv tom hauv tsev na. Ces nws dhau dhuv tom hauv tsev ces sab tod yog sab tom no na. Tib teg li no ces tib teg hauv av no pom me hlo nej pom ntawm no na. Ntawm nej pom no ces nws tib teg thawv li no ces nws thaws kiag mus tib teg tim lub tus na, lub tus uas tso khaub ncaws no yom. Tso khaub ncaws ntawd ces nws tib teg rau tim no to nplho ces nws mus txawb nkaus tom hauv lub txaj na. Txawb nkaus lub txaj ntawm no na ces tais kiag ob tug me nyuam rau ntawm no na. Ces tais kiag ob tug me nyuam rau ntawm thaj chaw no. Ces hais rau peb sawv daws tias lub sij hawm ntawd tus niam thiab tus me nyuam hlob los kuj nyob rau ntawm thaj chaw ntawd thiab. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces me nyuam kuj maj pw thiab ces me nyuam cia mus nce mus saum txaj saum chaw ua ntej lawm ces leej niam tab tom los muab tus hlob nqus kiag ces yuav kho chaw no ces lub pob zeb no cia li rov poog los ces tib teg rau ces tib teg tus yau ces nws tham plhawv mus niam nkaus tus loj ces nws tau tag lub neej txoj sia rau saum txaj no na. Ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus thaij ib tug kwv tij uas nws qhia txog lub pob zeb ntawd thiab lub sij hawm twg pob zeb los thiab nws los tsoo li cas li cas rau peb sawv daws. Nej ho npaj siab saib zaj video no mus lawm yav tom ntej na. Thiab qhia kom peb ua ib txoj kev kawm rau koj thiab kuv peb txoj kev ua vaj ua tsev. Nyob toj roob los yuav tsum ua tej qhov chaw uas tau pob pob tsis txog na. Nyob rau npuas ntug kev los saib saib tau pob puas yuav los pob raug rau yus, yus mam li ua vaj ua tsev. Thiab nyob rau nram tej chaw los saib saib dej puas yuav kuav tau yus na, chaw qes na yom. Ces qhov no yog ib qho uas qhia rau peb txoj kev ua neej, ces peb npaj siab saib zaj video no na. Kwv tij neej tsa sawv daws na, nyob zoo. Lub sij hawm ces kuv yog Tsav Yias Foom Yaj, kuv nyob rau huyện Mù Cang Chải, Yên Bái. Es tam sim no ces wb ob kwv tij kuv yog kwv Mem Txeb wb coj mus saib ib qho kuv teeb meem kuv yog kwv tu siab lus txog rau kwv txhiaj xwb kwv neeg, kuv yog tau pob lus tu es ua rau ntsib nrog lus tais yawg ob tug me nyuam kuv tau tag sim neej. Hnub ntawd kuv yog hnub kws xiab 5 hli 8, kuv yog thaum kws lub sij hawm yog thaum 7 teev, thaum 7 teev txhais thaum tsaus ntuj ntawd ntag. Ob nws wb coj me sawv daws hab peb nkag mus saib qhov teeb meem ntawd nws li cas hab nws txhos mus li cas, peb sawv daws mus saib. Yog lub no ntag, yog lub no ntag. Lub toj pob ces av yeej tsis ntau tab sis yog nws muaj lub zib no ces lub toj pob ces nws tu dej na, tu pob pem roob pem lug. Nws lub zib nplaug ces ntawm ces lub hauv, lub pob zeb kws dub dub kws muaj ob peb tus ntoo ntawd no ces nws tsis lug kiv, nws ya ncaj nraim na, nws ya ncaj nraim rau saum tsev no. Nws ya ncaj nraim rau saum tsev ces nws tsoo rov tom hauv lub tsev tom ob daim tsev ntag, hais twb saib tom hauv lub tsev seb nws tsoo li cas. Sau lug no ces nws lug siab na, nws lug ncaj nraim lug, nws siab npaum ntag ces nws tsoo cov npua kev no nws yeej tawg npaum no hab, ua rau tus las ntoo nws yeej tawg hab ces nws ncaj nraim lug rau no na, qhov chaw nws nkag mus rau tsev ces lug no lug ntag ua rau daim txiag no luv hab tus lag tsev no los nws yeej luv kho es nkag no mus rau tsev ntag na, peb ho mus saib rau hauv tsev. No ces ncaj nraim lug tib teg tso ntag na. Qhov no ces nws lug poob ncaj nraim lug ntaub qhov no ces ua rau nws sau, sau qhov nws kuj sau tub kawg ntshe muaj nyuag 40 feeb rau hauv hab os. Ces nws tib teg no tas ces lub zib ho ntxeev ncaj nraim mus rau ntawm no, ces ncaj nraim mus rau hnub no yog lub tus na. Tib teg lub tus no ces lub tus kws rau txhua ntag, rau txhua ntag ces lub tus kuj nplua hlo no, lub zib ho hla hlo mus ntag. Ces tam sim no lub txaj nws yeej qaug, lub txaj nws yeej qaug txav dib lawm nrad lawm tab sis lub sij hawm no ces lub txaj yeej nyob pem no. Ces lub txaj nyob txav dib pem tab sis yog lub zib lug tais lub txaj txav nrad lawm. Lub zib lug tais ces lawv cov niam tub ces nyob ntag na, nyob ntawm no ntag. Lub sij hawm lub zib lug txug no ces puab cov niam tub yuav npaj siab pw no ces thaum ntawd ob tug me ntxhais yau tus yeej pw huv nruab nrab lawm os. Tus tub tuaj civ tab sis leej niam ho kom tus tub txav nrov cim no, txav cim no tus niam khu chaw no ces tam sim ntawd lub zib txawm lug tam sim ntawd na ces tus tub txav kiag cim lub zib txawm lug ces tuab teg ntawm no ces tais tus me ntxhais yau, tus ntxhais yau ces tau tag sim neej rau ntawm no ntag na, tag sim neej ntawm no ntag. Ces lub zib txav nram no ces lub zib muab tus ntxhais hlub tais nram na. Tais nram no ces lub zib ces thaum kws lub zib lug ces nws yeej khwb rov nram no. Ces tais tus ntxhais yau ntawm no ces cov kwv tij tuaj ces puab ho muab lub zib rov qab tsa no ces puab rhu tus me ntxhais hlub no lug na, rhu tus ntxhais hlub no lug, ho no lug. Ho tus tub no ces nws txav cim no lawm no ces lub taub hau lug tsoo tus no na, lub taub hau lug tsoo tus no ces kuj sab kawg hab, kuj sab kawg hab. Tom sau tej taub hau nws to ob kab luaj li ntiv tes ntag no ces hnub xiab rau no ces cov kwv tij thauj mus xaws nyob rau huv qia mus kab ntsaiv lawm hab. Ho tus niam ces nws kuj sab kawg hab, tsoo tus niam ib sab no nws yeej o kawg. Qhov teeb meem ces nws yog li ntawd. Es lub sij hawm no ces wb kwv tij wb kuj coj mej nkag mus saib ua li ntawd xwb. Es lub sij hawm ntawd ces kwv Tshwj Xeeb nws kuj tsis nyob tsev na, nws tsis nyob tsev. Ces tshuav leej niam hab nrug rua ob tug nyuag ntxhais ib tug tub ces tshuav puab plaub leej xwb. Ces kwv Tshwj Xeeb lub sij hawm ntawd nws mus ua Vajtswv hauj lwm lawm. Ces peb tub sawv daws twb tuaj muab cov niam tub no coj rov mus rau pem tij Zoo Zeb tag no ces mam hu maiv kwv Tshwj Xeeb no ces yuav lug txug nws kuj yog lub sij hawm lig lig lawm. Ces nws ib qho kev tu siab kawg nkaus kws lug raug rau yawg tsev neeg. Es lub sij hawm no ces ob kwv tij coj mej sawv daws mus saib no xwb es tab sis wb tso tseg no ces wb kuj xav yuav kev thov Vajtswv lug ntawm kws cov kwv tij sawv daws kws nyob txhua txhia qhov, kws sawv daws ho nrug thov Vajtswv pab rau kwv Tshwj Xeeb tsev neeg hab kom qhov teeb meem no txawm lug raug rau yawg tsev neeg no kom dhau tib no kom yawg ob niam txiv yuav yeej tseem nyob ruaj khov rau ntawm Vajtswv, hab Vajtswv tes li num rau yav tom ntej. Lug xaus ntawm wb ces wb kuj tsis muaj dab tsi tab sis wb kuj ua sawv daws tsaug kws mej yog ntawm wb coj mus saib rau qhov kws wb tau coj mej sawv daws tuaj saib no hab. Ntseeg tias thaum dhau qhov hauj lwm no lawm mej yuav muaj ntau tus yuav muaj txuj kev pab txhawb kev thov Vajtswv lossis kuj xav muaj lu lug nqua hu mej sawv daws. Yog leej twg ho mob siab txug no los ho pab li siab rau ob tug tsev neeg lub sij hawm kws ob tug tab tom raug kev txom nyem no. Ho leej twg tsis muaj no los peb xav thov sawv daws thov Vajtswv pab kwv Tshwj Xeeb ob tug hab lub sij hawm kws ob tug tab tom raug kev txom nyem tam sim no. Es lub sij hawm wb xaus qhov num no ces yog leej twg xav paub tub dua xwb xav paub ntau dua hab no ces wb muaj ib tug xov tooj rau rau maiv es leej twg ho xav paub mus tub tshaj qhov los hu maiv rau wb na. Ib tug tus maiv ces nws yog 0394181412. Kuv rov hais dua ib zaug hab nws yog 0394181412. Nws yog li ntawd, wb coj mej sawv daws pib saib ua li xwb.